Tumulongka met ken ni manongmo, a. Agin-inumka, pa dina ammo. Pakaanammo yan, agbarbartekak, iyawidnak met ti kaduak. Iyawid? Posible, a. Panawannaka ta kaduam, uray katkatay kattan. Apay, madinak no kaitaludbaak no nabartekakon? Kis ti sabam, alangan baybay-an katta, no adda nangyari kaniam nga madi, di, ana la bagbagana kaniak ni manongmo. Apay, baak, di ba adda papanam? Apay, adda ti papanak tatta, a? Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Po, adu man ti kanen nga ibaka ni uncle ko na. Mabsog man ibaka tuya, eh. Nagadu, bulongna ti mangga toy met. Sibugak man a di tarong ni uncle ko. Barbareng dagdagan na itandanko. Awan bunga. Kada ila ko ng lugaw. Ala, baak, lumakaykan san ni, nagadu met ti ubanmon. Ni, apay nagbanglo met ti buokmon? Ano shampoo? Angot, angot baby ka talaga. Uray babaakengkan. Ni, nagbanglo man. Kamo, padigusanka no, kua? Lalubong manglata. Ni, nagbanglo man, angot baby talaga. Baby baakko. Katawa ka man, ah. Ni, nakaturog met san. Ni, nagadu ubanmon ni baak. Lumakaykan, tas madinak pay naasawa. Ni, adda pay kuam ni, balakubakmo. Siguro, madim kakaan na laeng atoy na. Buyat na buyat ka siguro. Ngem nagbanglo met. Nagbayag met agbunga ti utongen. Paboritok met atoy, adobo. Anan baak? Nakaturog ka met satta, tattayak pay agsasao toy. Hoy! Upis ti sabamon, nayalak turogko, naggulo nga talaga ti panagbiagko. Apay, ah? Ket nagbanglo ta ulom, oh. Tattay ka pay katungtungtungan, tapos madi ka agsasao. Napanamon, Baguio, La Union. Nagluko ka talaga nga babae. Nakaisuna nga nayalak turogkon, binitinmo pay. Kay tagay ta ngarudan, ah. Nagbanglo pay ni. Kasano met gamin, tattayak pay sao na sao, gayam katungtungkon. Sika, madi ka talaga makatalna, ah. Matay kansa no awan katungtongmo. Apay, dati laeng nga tsistsismosa? Awan ngarud maaramidko, day off ko, tapos is-isnabannak pay. Apay, siak la ti mabalinmo nga katungtongen niya? Kinagadu met ti mabalinmo nga katungtongen ita, ah. Adda met ni Dimsey, adda met ni Palanet, adda met ni Bingkrudo. Agidiay to met, madimo umno na tao ti bagbagam. Kasi ka ngarud ti kayatko katungtong. Ni, sakto, giinomda. Uh-oh. Hoy, Pagin-inumkayo nga dua, adda man siguro ti balbalakenyo nga badinyo. Tingal daw, agin-inumkayo. Sao met. Pakialammo ya. Datoy ka na napasali-sali. Pulongka man ken ni manongmo, nakasungsungitka. Ipulongka met ken ni manongmo, a. Pakialameraka. Pulongka met ken ni manongmo, a. Agin-inumka, badina ammo. Pakialammo ya, no agbarbartekak, iyawidnak met ti kaduak. Iyawid? Posible, a. Panawannaka ta kaduam, uray katkatay kattan. Apay, madinak no kaitaludbak, no nabartekakon? Kis ti sabam, alangan baybay-an katta, no adda nangyari kaniam nga madi, di, ana la bagbagana kaniak ni manongmo. Apay, baak, di ba adda papanam? Apay, adda ti papanak tatta, ya? Hello? Oo, nakaimpake na ako. Tattan? Apay, nagpapamiting. O, sige ngarud. Dalan mo na lang sa bahay. Takayon. Ala, baak, papanamon ngay. Di nagdamdamag ta madi ka kasali diay. Di ba ako nagkaniam, ibatinaka met lang. Dua ta la ta aginumen. Huh? Nagadu na mabalinko kainuman, sika pay. Awan tiwalak kaniam ket no nabartekkan. Huh? Mas awan tiwalak met kaniam no mabartekka. Apay, na pinagkunam kaniak? Galawgaw no nakainum? Madi, ngem baka lalo nga tartarabitabka. Ket adda ngarud ngiwatko, ania kayatmo, madiak sasao no agininum? Di pay nakaborboring met. Ket itagaymo garuden a. Sige pa lang a, kasangsangpetmo. O, tagaymo ngarud. Nagadu met tato yan. Oh, nagsangar, yo! Awan pay danumta. Siak met. Unay, George. Magudtoy ni. Pakasika garud. Ta, namay ti inumanta. Siak ti patagay a kaniam. Nalpasakon, sige, sige, Rod. Tagaymo, bilisan, ta makaadu ta. Awan pay danumta met, dika nangala. At alat ta kataymon, telmo no magad. Siak ti patagay kaniam, a. Ta. Tagaymo. Unay, unay yan. Talaga umagad sika. O, sika met. Di, nagkadu lang na yan. Bassit lang nga diyo, tiki-tiki. Sakar. Gimasan. Ano, itilmon mo agad ay, isurot mo diay katay mo. Ano ba ito? Tagay ka. Tagay ka na. Uy. Ti saba natin arakon. Tagay mo, ah. Oo, adu la unay ni. Itagay mo ta, maysa tilmon lang ata. Istunan? Baka mabartek ta, ni, awan pay danum ta. Kabilta to ini. Sublimin, Apo. Pangbibitin ka, mate. Pay, ania kay may pinagtungtunganyo ni Baak? Kayatmo maammuan? Sikami ni Baak, adiay love life mi ti kua, pinagtungtunganmi. Love life nga ibagbagam? Adiay maasawam? Uray maruno ti inubongen, badi makaasawa diay. Apay, makasigurado ka? Apay, madi lang umuttog a di taon? Adiay umuttog kaniam? Awanen, alcoholic ti arak adiay. Naruno tay barana adiay. Baka idarana ket arak pay. So nga madi ka umasan. Sus, sao-sao, bannog sungo. Palibasa awan lang mangayat kaniam ket. Tsaka, atay itsuram ni, kasla kaririing mo latta. Siguro, nagbangsit ta sang-awmo. Ania bagam, ulitem man. Kayatmo nga daitek ta ngiwatmo? Madi a, adda pay panggamitanna atoy. Ata ngiwatmo ti lablabanmo, nakagalgalas. Sika a, nalalas ta rupam, ta rupam dippeg. Makauyawka met, kaslaka napintas. Sulpak met la ti agongmo. Sika, ah, apay natagas ti agongmo? Nagtangos garud ni, oh. Adda ketdi natangos na kastan? Ta man nay, bassit lang met ti diperensiana toy, di agong ni baak. Kitam na, agtubtubo pay barbaskon. Ania kayatmo a saon, natartarakikanto ken ni baak? Wen a, asideg nga ma-expire adiay. Asideg ma-expire. Habang ngarud lumaklakay ket, lallala tumartaraki. Wow! Siguro met ring kakainumna ti 2x2 adiay, isu kasdiay. Kakainum 2x2? Normal adiay kanianan, kitam ay langlanganan eh. Kasla adda lahina, nakua, Espanyol. Awan lahina nga Espanyol adiay, mammartek a. Ket uray met mammartek adiay ket natino met, madi ay idiay sabali ita, na, nabartekan ket aglawlawdan. Ay, ba't yung pinakita nga nagwala adiay? Ampay met nabalitak itoy barangay. Inka ketdi agawid, baka sapsapulennaka ni manongmon. Di sika ti agawid, apay napagawidennak? Idi agawid, makauma ta rupam, agpipintaska met, awan mangayat kaniam. Ania pay ngarud ar-aramidem ita, ket pumanawkan a? Nakasungsungitka. Haanmo nga bagay. Inka ketdi agawiden, nagadu pay lang nasaom ita. Di gawid, mitring ta rabitab. Nagbarag talaga di nga babae.